Ke ne embazûn û dewican. Ho şima vîrd, mi espar xeneqna ver rîd. Mehê Dawid payî mi bi guela tarîd. Dêka Zeyneb kerdîyen zarî, yi çim kerdî bi tarî. Hem xeftîn û hem onîyen qijo. Însaf çinê bi cumyerdo. Bêlu kerdên cumyerdey xwu pê cinîyo, pê çirîya kotê mîyon cilo. Ma nadûn heq kênûn û wayo, vûn wirazî di qehwe kerd a dîn ra vico Ehmed Hemo. Bîya dişmen eqreba di yo bîno ma va, mala vûn safê vîr gena sewab hende yo deva. Ma şîn waro wext rezo. Ma bizê kerdên kuezo. Ma vitên vîyarda zelo pizik, ma şîn gal werdên okê dizik. Pawitên heşo sewcelîno ded Ehmê. Hecî Ningoxo şîn Mekke kê Ellê. Ritim kerdên wirde Hec Xelîl Melê Delûnir, ya Rebbî ti rehmet bikir pîyerinir. Ma pî kerdên gul şedino teng. Ma paştê xwu şonên kend. Eyd xwu ra vitên veng. Ma werdên pê walîyes û çeng. Ma şî qeyntira ser bine û gez. Balasar heyan bîre lez. Ma nişin BMW û Mercedes Benz. Ma çi nas xwu vîra kerd qatira kej û hera buez. Ma werdên non kurek û pirax piyonz. Ma hê nirîdin kergo qonz. Makîne xernon bîya patos. Pîrikê mi tirkî musê, dîk ra vatên xoroz. Ma duwar berdên yegê Nedîr û Kuz Musê. Ma şîn kap ribêz qir kerno gemê Îsê. Wekê sal kerre û kaş, rind bunîya xwu şewa baş. Mundên resena û bend, mi ra ame ehend.